আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators, At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi banachi bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi laithangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno chasalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwikha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei khobwi natongrok. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Sukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranan Biswas no twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bono bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Haino hai kusongskani tiyari o langma sachokha class 12 o poriwi tongnai khoroksa sikla, bini mung Sayan Debbarma. Buma bupha eba nokni bororokni saktharmung kwrwini bagwi jorani swkangno langma sachuna nangkha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Koktwmano twiwi amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo sawi mankha, kisasuk sal swkango Sayanni bwsago bothrai thaimani koktwma. Aboni yagulo o bothrai Sayanni bwsak gwnangwi pungwi thangmani kok. Kamini lukurokni khakamung Sayan smallpox bemar manjakha hwnwi. Smallpox bemar chickenpox bemarno solnai kaisa sitra bemar. Smallpox bemar manjakha hwnkhe bwsak gwnangwi bothrai thaio tei balokha hwnkhe teibo bothrai torwi bwsak gwnangwi infection khlaio. Smallpox bemar wngkha variola virus ni attack. Phiyaba chickenpox bemar wngkha varicella zoster virus ni bagwi wngo. Phiyaba chickenpox bemar ni slai pho teibo kirimasingcha smallpox bemar. Nangmani jorao vaccination manya hwnkhe smallpox bemar manjaknai borok thwinaino thwinai. Phiyaba Sayan Debbarma smallpox bemar bai manjak thung eba manjakya thung, bini bwsago abo hai kirimasingcha bemar nukjakmani yagulo nokni bororok bono dakti dakti sakham nogo tubunani nangmani. Haiphano sakham nogo tubuya karwi Sayanno ochaini twi pora tei bonaji bithi charwmani yagulo Sayanni bwsago teibo domani naharwi attack khlaikha virus. Aboni yagulo phasalo chokha bini langma. Kamini lukurok tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk phaidi lukurok. Bo thwimani hwnkhe to pula si kisa chikon samo omo hai mwkhango, hwnkhe pula wngmani hoite no pula rok mungkha sukur laikha, hwnkhe hai phano tam pula wngmani no tam jani mokol rok nukya wngwi thangkha, sosra rok mai twi laiya wng thangkha, hwnkhe hothat khai no thwi thangkha, kaham khe se naisila bai malai liya ta saltam si sori hamya. Umor bwswk wngkha bini umor boyos rok? Boyos hwnkhe to bwswknai ko, 17 18 rok wngnai. Ta class 12 o kadruk hwnwi, ta class 12 o kao. Bini tamo? Bini bumung khe Sayon Debbarma. Emni khe bo khe bo school pori? Bo school porima khai ang o, Jirania phaikhe. Bo para mung tamo? Dukhiya Kupra para. Emne aswk sori to hamya wngna kok ya. Matro bini sago omo hai mwkhango pula kaisa chikonsa thaikha. Tei pula thaiwi bini nukhungni borok rok pula no sepkha ta. Pula no sebwi pula kwtwi rok bar khai rohorkha. Tei pula ni abo kom rok bo kokha. Aboni pore hwnkha khe bini abo infection wngkha ta. Kwrwng kwrwng infection wngwi mokol robon kha, mokol robon mani yagulo bokhorogo twi kakha, ama hai wngwi to bariwi omo hai wngwi langma sokha ta. Oh, emni khe bini umor bwswk wngkha na? Bini 17 bosor hai rok. Oh, bini bumung khe? Bini bumung Sayon Debbarma. Emni khe bo pori tong, bo class o pori? Tongo, tabuk 12 o Binapani school o pori tongo. Aji bo joma khe koijon koi bai tongo? Joma khoroknwi tongo, bini dara bwsani bo college o pori tongo, abo MBB o bo joining khaijak ta, ama hai. Buphani bumung khe Sukumar Debbarma ta. O para mung khe? Para omo hwnkha khe Dukhiya Kwpra Harung para hwnjago abo hai. Aji bong poribar rok tamo bahai rok bong twi? Poribar rok bo eko sukya no ta, kisa misa tangwi chalai tongo, to chwrai bo rubber rok rajak jao, rubber rok rawi pori jao, omo hai rok ta, omo hai tong tongmani. Ang bagwi abo bo twma rogi wngkha, abo chwngbo chabwi maliya, doctor o talangkha. Khereng baro doctor talangma bo aro bo treatment kaham maliya, oxygen rok kaham ri maliya borok. Hwnkhe doi borok, doctor rok doi phai nailiya, amtwi rok wngkha ta hwnkhe, amo bagwi late wngkha hwnkhe chwraino narwk manliya, abo hai wngkha. Hwnkhe doctor no horni 3ta 20 minute o bo langma sokha amtwi kha. Iya na? Sori sak hamya wngya, matra kula thaimani abo simi no. Ama hai kha. Abo tama rugi wngkha chwngbo sab somoi abo. Paithago belai barimani yagulo se Khumulwng Kherengbar sakham nogo twlangwi thangkha bini nokni bororok. Phiyaba bono mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainirok. Amchaini lukurokni khakamung, nangmani jorao Sayan Debbarmano sakhamni sep sap rwui mankhe thwinani nanglak khamu tini Sayan hwnwi. Sorgoni simi chibuni kokthum chini khorang. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi lai thangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lam rwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno char salo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Lai thangnai 5th July salmarini simi chengjakmani historical ni march Tripura ni simi Delhi ni capital o thangnani bagwi atang bwtang chengjakmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing ni twidulmung bai. Abo hai khe Rajakhor Aguli ni simi chengjakmani a long march char salo thangwi sogwi kha North Hangkorni Churaibari Tripura tei Assam border o. Aswk David Murasing no lamsoknani bagwi thangwi sogwi kha Minister of State Brishaketu Debbarma, Naima Valley MLA Nandita Debbarma, Tripura Autonomous District Council Chairman Jagadish Debbarma, EM Ronald Debbarma, MDC Dhirendra Debbarma, MDC Sodagar Koloi, EM Komol Koloi, abo hai kheno manjakha borokni tei kubun ojamarok. Aswk kok sanani thangwi Tipra Mothani youth ojama David Murasing sakha, lai thangnai tal 14 swkang Tipra Motha bodolni bwkhaktwi Greater Tipraland swnamnani bagwi sanlaimung tisalaikha. Aboni logi logino illegal migrants issue no twiwi kaisa memorandum yapharjakmani, abo tabuk phano implement khaijakya kho hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, Tripura ni Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Abo hai kheno teibo sakha, Tripura ni Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Aborokno kasui naharnani bagwi o long march hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha 2500 kimi himwi thangwi sogwinai Delhi o. Abo hai kheno lamao hasteni lukurokni kwbangma chubachu mankha hwnwi. पिछले 5 तारीख से ये जो अगरतला से दिल्ली तक का पैदल यात्रा, इसका मुहिम मैंने शुरुआत किया एक ही मकसद से। वो मकसद है, उसका सबसे बड़ा मकसद है हिंदुस्तान को हम लोग बचाना है। हिंदुस्तान का हर एक पार्ट, जैसे कि हम लोग का शरीर का हर एक अंग, जैसे कि अंग इम्पोर्टेंट है हम इंसान के लिए, ऐसे ही देश के लिए देश का हर एक नागरिक, हर एक जाति, हर एक भूमिपुत्र देश के लिए इम्पोर्टेंट है। और त्रिपुरा का इंडिजिनस लोग, भूमिपुत्र लोग इलीगल इन्फिल्ट्रेशन के कारण खतरे में है और आसाम भी खतरे में है, पूरा उत्तर पूर्व खतरे में है, अर्थात पूरा हिंदुस्तान ही खतरे में है। तो इसीलिए हम लोग आंदोलन कर रहे हैं पिछले 70-75 साल से, लेकिन महाराजा, त्रिपुरा का महाराजा, रॉयल सियन महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य, उन्होंने एक मुहिम चलाया। हम लोग का एक मुद्दा है ग्रेटर तिपरालैंड का। मोदी जी सपना देखते हैं कि अखंड भारत का, ये ग्रेटर तिपरालैंड भी अखंड भारत का ही एक हिस्सा होना चाहिए, उनका ही जो सपना का एक हिस्सा होना चाहिए। तो हम लोग अपने त्रिपुरा का समस्या के लिए हम लोग आंदोलन किए महाराजा के नेतृत्व में। और finally Honourable Home Minister of India, उन्होंने 18 महीने पहले एक तिपरासा अकॉर्ड साइन किया महाराजा के साथ। 6 महीने के अंदर हम लोगों का त्रिपुरा का जो समस्या है उसका समाधान करेंगे, ऐसा वायदा किया गया, लेकिन 18 महीने बीत गया। वायदा जो पूरा करने का बात किया गया था उसका कोई अता पता नहीं। उनका आंख बंद हो गया, शायद सरकार उनका कान बहरा हो गया। तो इसीलिए उनको ये याद दिलाने के लिए ही, उनका वायदा याद दिलाने के लिए ही हम त्रिपुरा वासियों का आंसू उन तक, उनका आंखों तक पहुंचाने के लिए ही, और हम त्रिपुरा वासियों का जो रोने का आवाज, समस्या का जो आवाज उनका कानों तक पहुंचाने के लिए ही एक त्रिपुरा वासी होने के नाते और एक हिंदुस्तानी होने के नाते, एक हिंदुस्तानी होने का फर्ज होम मिनिस्टर जी और केंद्रीय सरकार को याद दिलाने का, ये याद दिलाने का उनका जो वायदा याद दिलाने का फर्ज, ये पूरा करने के लिए ही ये पैदल यात्रा है। अगरतला टू दिल्ली का 2500 किलोमीटर का ये जो पैदल यात्रा, ये तो चोराईबारी आसाम का बॉर्डर है। तो आज ही थोड़ी देर बाद हम ये बॉर्डर क्रॉस करेंगे। और त्रिपुरा में आप लोगों ने शायद देखा होगा, बहुत सारे media, local medias के थ्रू और नॉर्थ ईस्ट का मीडिया भी कुछ प्रचार किए। जितना भी हम रास्ते में पैदल यात्रा शुरू किया है, रास्ते में जितना भी गांव, जितना भी पहाड़, जितना भी गांव गलियां मिले, किसी को हमने उनको रुपया देके, उनको ऑर्डर देके किसी को हमने बुलाया नहीं, लेकिन सब अपने आप ही हमारा साथ ये जो मेरा जो मुहिम है उसके साथ जुड़े और ये जो यात्रा और ये जो मुहिम ये सफल करने के लिए सभी लोग अपना सॉलिडारिटी और अपना समर्थन दिखाए। उससे यही चीज सामने उभर के आते हैं कि लोग बहुत परेशान हैं और लोग आजादी चाहते हैं। ये त्रिपुरा में जो समस्या है, उस समस्या से आजादी चाहते हैं और ये समस्या से आजादी दिलाने का वायदा जो गवर्नमेंट ने किया था, भारत सरकार ने किया था, वो वायदा पूरा नहीं कर रहे और लोग बहुत ही रुष्ट है और लोग बहुत ही नाराज है। Atang bwtango Tipra Motha borokni joto lukurokni logi logi hasteni joto tongkosong lukurokno chubachu rwkha David Murasing no. Je amchaio thangwi sogwi o a amchaini lukurok bai baksa hwnwi chubachu rwlaikha. Abo hai kheno Churaibari ni kuthumlaimung paimani yagulo Assam hasteni bagwi lam rwkha Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimung no tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, pharsal sanju jorao Belphang naka point no checking khlaimani jorao TR063651 marini kungsa auto malkhungo khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha Bangladesh ni 1000 cash rang tei mobile phone. Patimung no tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, khoroknwi Bangladeshi rok auto malkhung bai khe Mohanpur ni khwai phaising thangwi tongmani koktwma. Patimungo borokno kok sungpringmani yagulo o khoroknwi siklano Bangladeshi hwnwi gosimung rwmani koktwma kasui phaikha. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Tini nakao ani Sub Inspector Monojit Debbarma tongmani. Naka checking khlai phuro, naka checking khai phuro auto gari kaisa TR063651 gari nakao bathak riwi check khai phuru aro chwrai khoroknwi, o je chwng tabuk tubunai o chwrai khoroknwi no gari bisingo mankha. Bumung rok swngkha hwnkhe borok kisa gaurogwi bumung rok kaham khe saimaliya, para swngjak phuru khe borok kaham khe saimaliya. Aphuru khe ani officer kaham khe no borokno nokha riwi swngma pore borok saka, kaisa khe Khokon Sarkar tei kaisa khe Onik Sarkar hinwi sao, kaisa to Sylhet district ni tei kaisa to Brahmanbaria district ni. Khe borokni oro bag rok naiphuru mobile rok mankha tei Bangladesh ni rang 1000 borokni oro mankha. Hwnkhe jehetu borok sai se manliya hwnkhe chwng motamuti Bono Bangladesh hinwi no romwi tubukha ta. Tabuk thana o tubujak, bad baki processing chwng chini je official procedure tongmani chwng abotwi kheno khainai. Patimungno rwgwi chetogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khowai-ni simi Biplomni kokthum chini khorang. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Asole visit khlaimani yagulo Montri Shukla Charan Noatia saka hasteni juda juda thaini siklarok a center o phaiwi tongo hinwi. Borok joto dalbidal phekmungni manwi hamya sanairok hinwi. Aboni yagulono a rehab o tongnai lukurok bai sajakha koklam. Tei borokno swmai tang rwkha borokni langmano kaham khe tisawi tlangnani bagwi. Abo hai kheno joto beremni chubachu rwnani bagwi DM bai bo sajakha koklam hinwi. Abono karwibo asolo Montri Shukla Charan Noatia teibo saka, rehabilitation no naikolnairokno kaisa kaham samung khlaiwi tongo, lama hamya himnairokno naikolwi kaham khlai rohornani. Aboni bagwi ang borokno appreciate khlaio hinwi saka Montri Shukla Charan Noatia. Belai khe hambai, tini kaisa spot o chwng phailaikha Agartala GB ni Nandanagar area bo. Oro kaisa chini Bethesda Rehabilitation Facility, abo kaisa trust ni bisingtwi borok last 3 years continue oro jagao jara drugs addicted borokno recovery khlainani bagwi, borokno hamrwnani bagwi different district, different subdivision, different block, different village ni hoite oro chwrairok tongo. Prai maximum no young age, 15 to 20 age ni bisingo chwng tabuk borok bai malaikha, prai 70 kacha kachi tongo borokni oro jagao, jara addicted wngjak drugs. Borokno chwng chini DM saheb West District tei chini BJP ni State Committee ni General Secretary Bipin Debbarma. Obo chwng thangnai 3 month ni swkango no kaisa visit khlainani hinwi borokno chwng kok rijak tongo, oroni jara trust run khlainai Simon Debbarma tei koyekjon borokni oro jaga committee o tongo. Kai somoini karonwi chwng phailai maya, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe time jehetu mankha, jehetu scope mankha, chwng tini o phai visit khlailaikha. Tei borokni oro jagao jara rehab o tongnai chwrairok bai bo chwng kok salaikha, interaction khlaikha, borokno bo chwng counseling khlaikha, kok sakha je borok oroni hoite recovery wngwi thangkha hwnkhe, jate in future o tai obo hai samung hamya o jate, tamo hin gwdalyawi kaisa swmai tangwi nijini life no teibo standard upgradation khlaimanani bagwi jotono baino chwng motamuti kok salaikha. Tei ditiyoto wngkha hwnkhe borokni oroni rehab ni jagao bongni jara trust chaloknairokno chwng bahai khe chini Podripur angle twi government ni scope mankha hwnkhe ba bibhinno department ni scope twi chwng borokno bahai khe different angle twi borokno chwng chubawi man, abono twino DM saheb bai bo kok salaikha. Chwng chesta khlainai borokno Podripur, tamo hin angle twi borokno chwng chubanani bagwi, jehetu abo private kaisa songstha ba privately babe borok abono run khlai tongo trust ni bisingtwi. So aboni bagwi tini phai visit khlai phaimani. Obo belai ang appreciate ma khlaio jara, tamo hin trust ni jara owner rokno je khoroksa life no recovery khlai rohormani abo chikonsa issue ya. Rang bai sob kichu khlai man phano, kintu obo hai kaisa dedication borok prai 70% affected young age ni bisingo borokno oro month to month borokno aro jagao chanani, tongnani, thunani, bithi, Podripur borokno naikolnani abo belai too much tough. Abono phano borok tini obo hai khe khlai tongmani bagwi society ni bisingo belai khe ang appreciate khlaio. Abo hai kheno teibo saka hasteni siklarok abo hai manwi hamya chamani bagwi sak sakni imangno swkamani logi logi buma buphani imangno bo swkamawi khibio hwnwi. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno kobongmung narwkha. Abo hai lama hamyani kiphilwi phainani bagwi tei Tripura no drugs free khlainani bagwi joto beremni chubachu khlainani bagwi. इन बच्चों को उसमें एनरोल करके उनका खाना पीना और वो सब इसमें से आ जाएगा और ये रिहेबिलिटेशन भी हो जाएगा। बिल्कुल सर, काम भी हो। Bureau Report, Chini Khorang. Charsalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, bituminous plant ni hoku hamya phaimani bagwi amchaini chwrairokno khobwi sakham nogo samung khlainairokni bisingo nukjakha dal bidal bemar. A patimungno rwgwi sakham nokni medical super Doctor Rohan Pal pha salo kaisa kokthum panda khlaiwi samani DM tei Pollution Control Board ni officers rok bai sajakmani yagulo phano mungsa sakthang naharjakliya hwnwi. Aboni yagulo no paithago char salo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha. প্রোডাকশনের যে বিটুমিনাস প্ল্যান্টটা বন্ধ করলেন, কি কারণে বন্ধ করলেন? ওইটা অ্যাকচুয়ালি পলিউশন বোর্ডের কোনো পারমিশন আমরা দেখতে পাইছি না। এটা ক্লোজার হিসেবে পলিউশন বোর্ড কয়ে দিছে যে এটা ক্লোজড, তার লাগি এটা আমরা সিল করে দিই। তো এই বিষয়ে কি যিনি এখানে মাহি কনস্ট্রাকশনের কর্ণধার আছেন, ওনাকে জানিয়েছিলেন আপনারা? না, না, উনিও জানেন বিষয়টা যে বিটুমিনাস প্লান্ট আমরা, ওরা যখন ভিজিট করে 1 বছর 2 মাস আগে, তখন থেকে আমরা বন্ধ করে দিয়েছি। তো আমি কালকেও বলেছি, 3 দিনের জন্য এখানে লোকাল এক কন্ট্রাক্টর ছোট কাজ করেন, উনি নিয়েছিল পঞ্চায়েতের সঙ্গে কথা বলে। আমি তখনও ওনাকে বলেছি এবং পরশু দিন 7 তারিখ যখন এসপি অফিসে আমাকে ডেকেছে, তখনও বলেছি, "স্যার, আমি 12 মাস কোনো প্লান্ট চালাইনি, বা 14 মাস, 1 বছর 2 মাস।" তো এখন নতুন করে যে 3 দিনের জন্য নিয়েছে, উনি একটা কাগজ পঞ্চায়েতের সঙ্গে করেছে। তো আপনারা যদি পারমিশন দেন, উনি একদিন আধা দিন চালাবে। তো উনি কীভাবে একদিন চালিয়েছে, আধা দিন চালানোর পরে কালকে আমি কোনো কাগজ কিচ্ছু পাইনি। ওরা বলছে এই মাসের 1 তারিখ নাকি একটা অর্ডার করেছে যে ফুললি ক্লোজ। তো এই অর্ডারের কোনো কাগজ পাইনি। আজকে হঠাৎ করে এসডিএম বলছে। তা এটা তো আমি স্টোর হিসাবে ইউজ করছি। লাস্ট 1 ইয়ার্স আমার এখানে স্টাফ থাকে, অন্য মাল, ইট ফিট যা আছে, যেগুলি construction. Aswk bituminous plant no seize khlaiwi rwmani bai sakham nokni workers rokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Sal phaikha hwnkhe no sal borokno thakliya hasteni kaisa ya khe kaisa thaio sikokrokni bodol habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasai phaimani. Phiyaba patimungno rwgwi chaitugwi naitukmani yagulo swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai talnwi swkang mobile kwmamanino rwgwi missing diary khlaijakmani hwnwi. Abo hai kheno khungtham bike malkhung tei rangchakni chain khokjakmanino rwgwino thanao GD entry khlai rwjakmani hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungno rwgwi chaitokmani yagulo naitugwi mankha o manwi khwnwi. 2025 সুক্রাম দেববর্মা, উনি আমাদের থানাতে একটা অভিযোগ করেন যে উনি একটি বাইক চুরি হয়। তো এই বাইক চুরির তদন্তে গিয়ে আমরা মোট তিনটি বাইক রিকভারি করি এবং দুজন, তিনজন চোরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তাদের কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। তো আজকে এই মাননীয় কোর্টের অনুমতি মূলে এই তিনটি বাইক অ্যাকচুয়াল ওনার হাতে তুলে দেওয়া হবে এবং পরবর্তীতে আমাদের থানাতে একটি গোল্ড চেইন মিসিংয়ের ইনফরমেশন আসে। তো সেটা আমরা তদন্ত প্রক্রিয়ায় চেইনটি রিকভারি করি এবং গত কয়েকদিন ধরে আমাদের থানাতে কয়েকটি মোবাইল মিসিংয়ের কমপ্লেন আসে। তো সেটা আমরা সিডিআর অ্যানালাইজ করে মোবাইলগুলি ট্র্যাক করে রিকভারি করি। আজ এই bike, golden chain এবং মোবাইলগুলি তাদের সঠিক মালিকের হাতে তুলে দেওয়া হবে। বাইকটি কোন জায়গা থেকে আপনারা আটক করছেন? কয়টা? একটি আটক করি আমরা গুলবাজার থেকে, একটি আমরা সোনামুড়ার থেকে এবং আরেকটি নন্দননগর থেকে। চেইন আর মোবাইল? চেইনটি আমরা গোর্খাবস্তি থেকে উদ্ধার করি। মোবাইলটি এটা মিসিং হয় এবং পরবর্তী আমরা CDR, IMEI track করে রিকভারি করি। আজকে তাদের তুলে দেওয়া হবে। চেইনটি কার বাড়ি থেকে বা কোন জায়গা থেকে পাওয়া গেছে? এটা বাড়িতে বলতে এটা মিসিং হয়েছিল, একজন লোক পেয়েছিল আমাদের থানাতে। আমরা ট্র্যাক করে বের করেছি, তারপর আজকে দেওয়া হবে। না, না, চেইনটা কোন জায়গা থেকে? গোর্খা বস্তি একজন বাড়ি থেকে চুরি হয়েছে। অভিযুক্ত কি পাওয়া গেছে? না, অভিযুক্ত পাওয়া যায়নি। পূজা রানী পাল, উনি, ওনার বাড়িতে চেনটা ছিল, হঠাৎ করে আর খুঁজে পাননি। পরবর্তীতে আমরা এটা রিকভারি করেছি। বাইকগুলোর মালিকের নাম? বাইকের মালিকের নাম অভিজিৎ ত্রিপুরা, লালেনপুই রাংখল এবং বিশ্বজিৎ বণিক। ওদের বাড়ি কোন জায়গায়? অভিজিৎ ত্রিপুরা বাড়ি আমাদের নন্দনগরে ভাড়া থাকে, লালেনপুই নন্দনগর, বিশ্বজিৎ বণিক বাড়ি বটদোয়ালি। Paithago khoroktham sikokno hangkhor dorbar nogo tisamani yagulo o manwi khwnwino nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Aswk kwmajak tongmani manwi khwnwi kiphilwi manmani bai nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Naimwthang bodolrokni abohai kaham saktharmungno nugwi lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas, patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswasno twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Uanamasingcha patimung patikha phasal horo Bishnu Robi Dasni nogo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi hao kwlai thangmani koktwma. Abohai patimung patikha hinkeno nokphang Pranayan Biswasno Khowai Hangkor Sakham nogo twlangjakha. Paithago koktwma rohorjakha Pranayan Biswasni nukhungni bororokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha nukhungni bororok. Phiyaba sakham nokni saknanirok Pranayan Biswasno thwikha hwnwi sakha. Bini tongthai Khowai Durganagar amchaio. যে মারা গেছে কি নাম? জানি না তো, আমরা সব নাম জানি না, এমনি ডাকি বিশ্বাস করে ডাক দিই আমরা। কিতা হয়েছিল ঘটনা? ঘটনা কিতা হয়েছে, কারেন্ট ফ্যান নষ্ট আর কি। তো কালকে আমি কাজে যাইবার সময় ফ্যানের লাগ পাইছি। আমি বলছি, "দাদা, আরো অনেক সময় ঠিক, আরো ঠিক করে দিয়েছে কারেন্ট বাড়ি।" তা কালকে আমি লাগ পাইছি পরে আমি বলি, "দাদা, আমার কারেন্টটা ঠিক করে দিতে।" "ঠিক আছে, কালকে সন্ধ্যার সময় আমি যাই ঠিক করে দেবো না।" ওই আজকে সন্ধ্যার সময় গেছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি সুন্দর 2 নম্বর। গিয়া কি আপনার বাড়িতে ফ্যান ঠিক করতে আসছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক করার পরে? ওই ঠিক করার পরে বাড়ি খাইছে, ঠিক করতে গিয়া ওই। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? তাইনের বাড়ি সিঙ্গিছড়া। আপনার বাড়ি পাশে? না, না, তাইনের বাড়ি এখানে, বেলতলি এখানে। আপনার বাড়ির লোককে খবর দিয়েছেন নি? খবর দেওয়া হয়েছে ওখানে, কি জানি কয়, অটো পাই না, গাড়ি পাই না, বাড়ি খাইছে, আমরা লইয়া বইয়া থাকতাম না। আর তাইনের বাড়ির ফোন নাম্বারটা আমরা জানি না, কিছু না, তো একজন আইতে গেলে তো সময় লাগবো। আপনি কি একাই নিয়ে আইছেন? না, না, আরো লোক, পোলাপান লইয়া আইছি আমি। আপনার কি নাম? আমার সুমা রুবিদাস। Abohai patimungno nukha hinkeno nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha kamung. Patimungno nugwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Paithago Pranayan Biswasni mang kwthwino nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha. Khowaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bono bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi lai thangnai 5th July salmarini simi Tripura do Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno charsalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi twi khobor natongrok. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Subhash Chandra Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Charsalo SDM report last DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sibokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khwai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswas no twlangjakha Khwai Hangkor sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal aichugo Subal Miya mungwi khoroksa borokni malkhungni battery khogwi twlangwi thangmani jorao amchaini lukurok nugwi chirik mokorok wnglaimani bai battery khibiwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Raghunathpur amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Subol Miya mungwi khoroksa borok TR01N1764 marini khungsa. Ayang tei khaksa phaising Ripon Miya mungwi khoroksa malkhung garage ni nokphang samung phaiwi nogo thangmani hwnwi. Chasal aijogo TR01N1764 marini khungsa malkhungni battery khogwi twlangjakmani logi logi garage o sikok khamani koktwma kasui phaikha. Abai jorano amchaini lukurok a sikokrokno nugwi chirik mokorok wnglaimani yagulo battery patimung thaio khibiwi patimung thaini sikok kharwi thangmani koktwma kasui phaikha. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারি এটা লইয়া আছে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাতো ভাই একজন, হ্যাঁ, দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলেরো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলেরো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক, রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, দিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ ওয়ালিং এর দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang. Chasalo Lal Bahadur Youth Society ni bwkhaktwi Moitri Bondon panda khlaijakha. Manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Bujong Girls School ni rwngsrwngnairokno sati bakjakha. Aswkni pandao manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma, Lal Bahadur Club ni Secretary Amal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. যুবকরা মিলে মৈত্র বন্ধন নামে একটা সংস্থার মাধ্যমে আজকে যারা দুস্থ যারা আছেন, ওদের মধ্যে ছাতা বিতরণ করছে। আপনারা জানেন যে লাল বাহাদুর ক্লাব এলাকাতে প্রত্যেক বছর আমাদের এরকম কার্যক্রম চলে। কোভিড থেকে শুরু করে আমাদের যখন আমরা বস্ত্র বিতরণ, আমরা দুস্থ ছাত্রদের মধ্যে ব্যাগ বিতরণ, আপনারা জানেন আমাদের একটা হেলথ ক্যাম্প আছে, জিম আছে, আমাদের শববাহী গাড়ি আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। আমাদের সামাজিক কাজকর্ম সারা বছরই চলে। পাশাপাশি আমরা খেলাতে আছি, পূজাতে আছি, সব কিছু চলে। এলাকার সবাই মিলে, যেখানে সিনিয়ররা আছে, আমরা আছি, সবাই মিলে আমরা এই কাজটা করি। হিমানিদি আছেন এখানে, উনি তো councillor, mayor in council, তারপরেও উনি আমাদের সাথে, আমাদের ক্লাবের সাথে ওতপ্রোতভাবে জড়িত থাকেন। মঙ্গল দেববর্মা আছেন, বিশিষ্ট চিকিৎসক, তো আমাদের সেক্রেটারি আছেন ক্লাবের গৌতম দেববর্মা। তো সবাই মিলে আমরা একটা টিম করে কাজগুলো করি। তো আজকে এই প্রোগ্রাম ছাতা বিতরণের অনুষ্ঠান। তো এই ধরনের প্রোগ্রাম আমরা আগামী দিনে আরও চালিয়ে যাব এবং এলাকারবাসীর কোনো সমস্যা যদি পড়ে বা যখন কোনো সমস্যা হয়, তখন লাল বাহাদুর ক্লাব আমরা সবার পাশে থাকি, এখনও আছি, আগামী দিনে থাকবো। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo The Smile Foundation ni luajijakma bai health camp tei sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar thwirwmani bwswk jora tei kaham abono tei dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. Aswkni pandao manjakha MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, kwcham police officer BK Roy, Swapan Nandi no khobwi tei kubun adongrok. দেখেন, বিটিভিসির উপরে smile foundation তার চতুর্থ বর্ষ পূর্তি উপলক্ষে 2021 সালে আমাদের রাজ্যে আমাদের সকলের কিছু তরুণ তরুণী যারা সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্যকে সামনে রেখে, সামাজিক দায়বদ্ধতাকে সামনে রেখে কাজ করার শুরু করেছিলেন, তার আজকে চতুর্থ বর্ষ পূর্তি। 21 থেকে যারা কাজ শুরু করেছেন, আমরা দেখেছি বিভিন্ন সময় আজকে শুধু এই স্বাস্থ্য শিবির আয়োজন করা বা রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত করা নয়, আমরা বিভিন্ন সময় দেখেছি দুস্থ মানুষের পাশে থাকা, বিপন্ন মানুষকে সহযোগিতা করা, বৃদ্ধাশ্রমে গিয়ে বৃদ্ধাদের বা বৃদ্ধদের সহযোগিতা করা, সাহায্য করা, এবং শীতের সময় দেখেছি আমি, প্রচণ্ড শীতের মধ্যেও তারা কিন্তু বস্ত্র দান করেছেন। যারা গরিব অংশের মানুষ, যারা শীতে রাস্তায় বাস করে, তাদেরকে সহযোগিতা করেছেন। সামগ্রিকভাবে তারা বিভিন্ন আগেও স্বাস্থ্য ক্যাম্প এরকম করেছে। মানে এটা থেকে প্রশ্ন হওয়ার নাই। তাদের যে মানসিকতা হচ্ছে মানুষের জন্য কিছু করা, যেটা আমরা সবচেয়ে বেশি প্রয়োজন বোধ করি এখন সমাজে। এতে আমরা প্রত্যেকেই এখানে বলার চেষ্টা করছেন যে নিজেরা নিজেকে নিয়ে ব্যস্ত থাকি, কিন্তু তারপরও যে সমাজের প্রতি আমাদের কিছু করা উচিত বা করা যায় বা করা হয়, সেটা কিন্তু এই দৃষ্টান্ত স্মাইল ফাউন্ডেশন আজকের এই অনুষ্ঠানের মধ্যে বা এই ধরনের প্রোগ্রামের মধ্যে প্রমাণ করেছে। তো আমি প্রথমে বলবো যে রক্তদান শিবিরের বিষয়ে আমরা অবহিত আছি। রক্তদানকে আমরা মহান দান করি এই কারণে যে রক্তের কোনো বিকল্প আমরা আজ অবধি আমাদের এই সারা পৃথিবীতে কেউ তৈরি করতে পারে। রক্তের বিকল্প হচ্ছে মানবতা। আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, আমি বলবো তাদের জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম বা শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম পালন করছে এই রক্তদানের মাধ্যমে। কারণ রক্তের আমরা বিকল্প বলি এটাই, যারা আজকে রক্ত দিচ্ছেন, যেমন রক্ত দিয়ে নিজের একটা পরিবারকে, মুমূর্ষু পরিবারকে রক্ষা করার চেষ্টা করছেন, পাশাপাশি আমি বলবো যারা রক্ত আজকে দিচ্ছেন বা দিয়েছেন, তারা একটু নিজেরও কিন্তু আজকে জেনে নিচ্ছেন তারা শারীরিকভাবে কতটা সুস্থ আছে। শুধু একটা পরিবারকে বাঁচালাম, একটা ইউনিট থেকে একটা উপাদানের মাধ্যমে অন্য অন্য রোগীরা বাঁচলো তা নয়, নিজেকেও সুরক্ষিত আছে কিনা দেখার কিছু সুযোগ কিন্তু আজকে রক্তদানের মাধ্যমে আমরা পেয়ে গেলাম। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Charsalo Janagan Mann Ki Baat ni leaflet twiwi Lal Bahadur amchaini lukurokno nok borom borom thangwi leaflet bakha Congress MLA Gopal Chandra Roy. এই শোনো, বের করলাম আমি। আর রাগ হয়ে 10 মিনিটে লেগে যায়। মন কি বাত, আমরা হইলো জনগণের দিল কি বাত। Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi MLA Gopal Chandra Roy sakha, laithani kisasuk sal swkang kaisa meeting o thangwi bono bwtharnani bagwi damrokmung rwjakmani hwnwi. Phiyaba a patimungno rwgwi East thanao FIR khlaimani yagulo phano tabuk phano mungsa saktharmung naharjakya kho hwnwi. Patimungno rwgwi BJP haphangni phaising sejawi koklam sakha Gopal Chandra Roy. আমাদের মিটিংয়ে, ওয়ার্ড মিটিংয়ে 31 তারিখ, 31 নম্বর দুর্বৃত্তরা হামলা করেছে, আমাকে হত্যার হুমকি দিয়েছে। তাই আমরা আজকে 12 তারিখ, দেখুন, এই যে আমরা চিঠি দিয়েছি ওসি ইস্ট পিএসকে 12 তারিখ 21 নম্বর ওয়ার্ডে, 13 তারিখ 22 নম্বর ওয়ার্ডে, কারণ আমরা law and order মানি। মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় বলছেন, ডক্টর মানিক সাহা, কি law and order ঠিক আছে, কিন্তু দুর্বৃত্তরা এখানে গিয়ে আমাদের মিটিংয়ে হামলা করছে। আমরা আইন মানি, কিন্তু আমি এখন অবধি আমার চিঠির কোনো উত্তর পাইনি। উনি ওসি সাহেব লিখেছেন, 9 তারিখ চিঠি দিয়েছি, 12 তারিখ আমাদের door to door, আমাদের উপর, আমাদের একটা কর্মীর উপর হামলা হতে পারে, আমার উপরে হতে পারে। সুতরাং আমি চিঠি দিয়েছি, এটা উনি রেফার করেছে এসডিপিওকে, আমরা এসডিপিওকে কপি দিয়েছি, এই তো seal number, seal আছে এসডিপিও, কিন্তু টিল now আমাকে কোনো কমিউনিকেশন করা হয় নাই, যার জন্য আমার আসতে একটু দেরি হয়েছে। আমি এসপি সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, এসপি সাহেব বলেছে, এসডিপিও কথা বলেছি, ওসি টেলিফোন ধরে না। লাস্টে এসপি সাহেব বললো, ঠিক আছে, আমাদের এডিকুয়েট ফোর্স নেই, মানে পর্যাপ্ত ফোর্স নেই। ফোর্স থাকবে কি করে? 7-8 হাজার মানে আপনার পুলিশ ভ্যাকেন্ট, তাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না। সুতরাং আমরা তো বিরাট ফোর্স নিয়ে বেরিয়েছি। শোনো, আমি একটা কথা বলি, আমরা জনগণের দ্বারা নির্বাচিত, জনগণের নিয়ে আমরা চলছি, কিন্তু দুর্বৃত্তকারী যেটা আছে, এরা যারা, আমি কেস করেছি, কেস রেজিস্টার হয়েছে, আপনারা জানেন, আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল। 7 তারিখ আমরা কেস, 8 তারিখ এটা এনলিস্টেড হয়েছে ইস্ট পিএসে, কিন্তু এখন অবধি নন বেলেবল সেকশন আছে। আমি নয়টা সেকশন দিয়েছিলাম, পাঁচটা সেকশন তারা লিখেছে, কিন্তু এখন অবধি একজনকেও তারা অ্যারেস্ট করেনি বা কোর্টে সমর্পণ করেনি। আমরা ওই যে আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল, এটা সমস্ত কংগ্রেসের উপর আক্রমণ, 31 নম্বর ওয়ার্ড নয়। আমরা এটা কন্ডেম করি। এখানে প্রশান্তবাবু আছেন, আমাদের জেনারেল সেক্রেটারি, আমাদের word president, working president আছে, ওয়ার্ড প্রেসিডেন্টরা আছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. এই তো শেষ। এটার নাম ছবি। এই তো Charsalo District Legal Service Authority ni luajimung bai khlaijakha Special Lok Adalat. Asolo kaibrwi branch achukjakha. Asolo 3922 case settle khlaijakha hwnwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. Tripura High Court tei hasteni dalbidal hangkor bwkhak steo kaisa Lok Adalat achukjakmani koktwma. Asolo road accident compensation, material disputes, bank loan issue tei civil tei criminal Tripura Gambling Act case tongmani rokno settle khlaijakha hwnwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. দেখুন, আজকে 12ই জুলাই, দ্বিতীয় শনিবার, আমরা বিশেষ লোক আদালতের আয়োজন করেছি এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা আদালত প্রাঙ্গণে। এই আদালতে মূলত মোটরযান আইন সম্পর্কিত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে। ত্রিপুরা পুলিশ আইন, ত্রিপুরা জুয়া আইন, আবগারি আইন সংক্রান্ত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, যেগুলো আপোষ মীমাংসার মাধ্যমে এই লোক আদালতে শেষ হয়। এখানে মূলত চারটি বেঞ্চ করা হয়েছে, অর্থাৎ চারজন অফিসার এই বেঞ্চে বসবেন। টোটাল মামলা 3922টি নেওয়া হয়েছে এই বিশেষ লোক আদালতে। এবং আমরা এইবারের এই বিশেষ লোক আদালতের নোটিশের মধ্যে পার্টিকে আমাদের অফিসের অ্যাড্রেস এবং ফোন নাম্বারও দিয়েছি, যাতে পার্টি সরাসরি আমাদের সাথে যোগাযোগ করতে পারে। তো যারাই আমাদের এই বিশেষ লোক আদালত 2025 সনের এই নোটিশটা পেয়েছেন, তারা এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমি শুধু এই লোক আদালতের জন্য নয়, আগামীতেও আমাদের যেসব লোক আদালত হবে, জাতীয় স্তরের লোক আদালত বা এই ধরনের বিশেষ লোক আদালত, সেসবের যদি সামন আপনারা পেয়ে থাকেন, নোটিশ পেয়ে থাকেন, তাহলে নিশ্চয়ই আমাদের এই দেওয়া নাম্বারে যোগাযোগ করবেন, যেটা নোটিশের মধ্যে লেখা থাকে। তাছাড়া আমাদের অফিসে এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমাদের অফিস এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ও দায়রা জজ আদালত প্রাঙ্গণ, যেটা ফায়ার সার্ভিস চৌমুহনী আগরতলাতে রয়েছে, সেখানে আমাদের অফিস রয়েছে। কিন্তু নোটিশ পেয়ে আপনারা নিশ্চয়ই এটা জবাব দেওয়ার জন্য, এটার কি হবে সেটাতে অংশগ্রহণ করবেন, এটাকে এড়িয়ে যাবেন না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Chennai ni train malkhung bai khe nogo phirogwi tongmani jorao kwmawi thangkha Habil Miya mungwi khoroksa borok Tongthai Melaghor amchaio. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha saltham salbrwi swkang Habil Miya tei bini buma ama Chennai ni simi train malkhung bai khe Tripura hasteo kiphilwi tongmani koktwma. Phiyaba train malkhung bai phaimani joraono train malkhungni kwmawi thangkha Habil Miya. Paithago Habil Miyano dalbidal thaio naitokmani yagulo phano manya wngwi eba nogo phirogwi sokpaiyani bagwi kokthumni bisingtwi chubachu sankha kwmajak Habil Miyani buma ama. Chennai থেকে আসার সময় মনে করেন দুজন এক লগে আইছি। কে দুজন বলতে আরেকজন কে? হাবিল মিয়া আর আব্দুল খালেক। কি লাগে আপনার? হ্যাঁ? হাবিল মিয়া কি লাগে আপনার? বাগিনা লাগে, আপন বাগিনা। আচ্ছা, কি হয়েছে আপনার? তো হেরে লইয়া আইছি, মনে করেন কলকাতা পর্যন্ত ভালো আইছি। হ্যাঁ। আইসে কলকাতা থেকে শিয়ালদা, হাওড়া থেকে শিয়ালদা আইছি। আইসে এক লগে ট্রেন উঠছি। উঠতে সেটা মনে করেন আমি সাত আটটা স্টেশন পার হয়ে গেছি। এরপর মনে করেন আমার ঘুম ধরে গেছে, আমি ঘুমে গেছি। এরপরে হ্যাঁ কোন সময় ফাঁকিতে লামে গেছে আমি আর কইতাম পারি না। এরপর তো আমি খোঁজাখুঁজি করছি, অনেক পাইতাছি না তারে। আপনার কি নাম? আমার নাম আব্দুল খালেক। বাড়ি কোন জায়গা? উদয়পুর। আপনার দুজনে কি একসাথে ট্রেনে ছিলেন? দুজনে একসাথে বলতে আমি 3 নম্বর ডাব্বা ছিলাম, এ আসলে 5 নম্বর ডাব্বা। আচ্ছা, তার মানে আপনার ট্রেনে দুজনের যোগাযোগ ছিল না? যেহেতু টাকা নেওয়ার সময় যোগাযোগ হয়েছিল, 500 টাকা নিছে আমার থেকে। নিছে। এরপর টাকা নেওয়ার পর থেকে আর আমি তারে দেখা পাইছি না। টাকা নেওয়ার আগ পর্যন্ত মনে করেন একবার আইছিল আমার কাছে, হ্যাঁ। আইসে তার বগিতে আবার গেছে। পরবর্তীকালে আপনি খোঁজ নিচ্ছেন নি? হ্যাঁ, পরবর্তীকালে আমি খোঁজ করছি। টিটি বা এখানকার টিটি? হ্যাঁ, আমি টিটির লগে যোগাযোগ করছি, লামডিং যোগাযোগ করছি পুলিশ স্টেশনে। হ্যাঁ। এরপরে মনে করেন গুয়াহাটি আইয়া লামছি, রাতের 3টার সময় এনে লামাইছে। হ্যাঁ। রাতের 3টার সময় আমি খোঁজাখুঁজি করছি অনেক, তার কোনো দেখা পাইতেছি না। এটা কয় তারিখ ছিল? এটা হলো আপনার 11 তারিখ। 11 তারিখ। হ্যাঁ। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low